Okay, at iti pagtungtuan tayo kayam tatamanin nga maya ngam sakbay na dangay ti kwa nadlaw ko dagayam no iti kinagwapo kayam ket wenno kinatar iti maysa nga lalaki ket naduma-duma iti mangkurso na da. Uy. Adayjay gwapo nga ti kukurso na daan ket kukurso na daan iti bakla. Yo. Adam jay gwapo nga ti mangkurso na da ket puro babaket. Yung madlaw. Damot jay kinagwapo nga ti mangkurso na da ket puro pangit. Santo Timodi, damo jo kurso na jay damo jay gwapo nga ti mangkurso na da ket jay ito ang kurso na da ket napipintas. So, nyatayan nyo, so nga panunutan nyo, I mean, lagi po nyo, analyzen nyo no inya kayo nga banda. Ta kayo ba jay tita ba kinagwapo yung kukurso na daan iti bakla, kukurso na daan iti bakit, kukurso na daan iti pangit, ano kukurso na daan iti napintas. Da kayo iti mang takwat. Nadlaw ko lang gamin neto So nga jay iti tip for the day nga kunada. Sa atin dog rugi malpas iti daytoy. Alright, at dati man niti kakapsat, at naman niti kapsat yung nga istorya man niti kung for me ngam ti pagtungtuan tayo man tatakat panggap iti panag-abroad. Yeah, panag-abroad. Karo na iti kit na ti apan nag-abroad uno nagiti OFW. So man ti pagtungtungan tayo tata jakmat katadamot iti kaparasak iti panag-abroad ken nya ba dagiti i-consider tayo no kapan tayo ti abroad nya so ti importante diay tangamat nga basta-basta nga tumayab ka lang iji lugar ka ti aeroplano bayad ka ti 5 pesos kat tumayab ka amat nagaro ti processing na. Okay, kat syempre mutimot nga tayo ti duwa iti pag apply na excited ngayon pangka ti POEA or agency tatan masapul mo't nga ganun natin ka nagarumot iti scam nya masapul no agency ti pag-applyan tayo masapul nga kita tayo magkikwa so kasapulan nga i-search tayo ano ibirok tayo no talaga nga accredited data nga agency ang tayo ka-apply dagiti da duma kat apply da lang apply kapo harang kita dagiti probinsya kat kapusta dati inmay nga taga Manila uno agri-recruit na matanan ang damatanan nga check up nun ijay iti POA no accredited mo data agency nga reta nagaruti mo timot nagaruti malukuluko
So nga dapat karkaro kita di probinsya sapul nga kita tayo mo apply siyempre dagiti daduma dagiti scammers ket wala siyempre talaga nga nasukalan dagiti dildila da dagiti mut daduma lagi probinsya ket gaputa nurid da uno naka graduar naman ngem kaputa nalaing jay agsasao malamlam yung damot so nga kasya niya sapul nga check upon tayo pay ag sukima tayo before nga one agito tayo iti kwarta yay so yung tayo dati POEA kan the agency pati the agency ti POEA ti pag-apply libre nga paiso ngem adamot ti nagatidugmot ti pila kakaro joy pag UED na pa kami nag-apply ket gasa may pila from di opisina da enggan joy babay joy magsaysay enggan joy Anglican Church gasa mo di nga pila santo pa lang ate yung unag ginagan mawan no da kayi sikatilas ket awana na alanganin nga mahalay janagan mo ngem ti kuana mo ti POE libre nagpaiso anti placement fee ngem adalang bayad ang mabasit siguro abang i-compare mo iti agency nga talaga kat nangina baka tatakat baka nagbalinin nga 300 plus siguro Alkaruta mapangkayang Manila tip nag-apply ang kat Bagyo talagang magastos ti pagmayta na lang mo ti agency katamu tayo matkat sudat ti mangilakad amin garduma patawunan patlakanyak natawunan sa lakto tinawagan ngem sigurado nga kung ngem nangina di lang mo iti kuana ti agency ti napanakdam ije ket Korea so Korea iti nag-apply ket ada dagiti i-consider no aga-abroad ka ada dagiti i-consider anto nga basta-basta ti panag-abroad mo yung muna di takot nya kwarta so number 1 ket kwarta iso nga dagiti daduma awan pagutangan labi man ta muti mo karkar dagiti dagiti probinsya ket pangalanda nga piman so nga ultimo remedyo na deta ket este pukis ko niya anak nagkaluong data talaga nga makita ng ti puro boko kakal ti probinsya ket talaga nga isang dada amin na dagiti daduma ket ilakuran dagi luangdan tapno lang nga maka-abroad da nya ket tirikat na lupiki pa lang yan nag-applyan na so sawa tinmayagon ti kwarta kasi ti may isang i-consider ko ti kwarta number 1 iti kwarta talaga nga is siguro ka talaga nga nagpalingin mato siguro muna nga talaga mato nga talaga takto ti paggastusan so nga number 1 ket kwarta sumarunungay nya physically fit nya physically fit masapul nga mayat iti pamagi ang makiti nga may pamagi masapul nga talaga nga mayat iti resistansyam ta talaga nga may pasubo ka nga talaga nagkon mo Korea ka talaga nga nagriga
na nas nung nabuntog ka ay sos sikya kuna na kanima no sikya kat jadi kat term nga madinga sarita di kas nga dakas nga sao unusan kat kuna da pulyang kanyam wan no makita da ka nga lutoy lupay-pay nga trabaho nabuntog awan ka nga agumot daw tanda kapok kawan nakapay iso nga narigat iti masapul nga iso nga sikakat masapul nga physically fit ka na siyempre iti factory worker nakaro ti Korea napanggaya Korea kat talaga nga ti ekspektaran na iti Pilipino ti dated gamit iti manunod da nga ti Pilipino kat nagagat napaspas iso ta day panunod da kat sika kat dumapanggaya kat nakabunbuntog ka ay awan kabunbuntog ka nga lupoy ka awan ay jingol kunak pa ito pagsasawan na ka no saan kat pagsasawan na ka nga talaga pagsasawan na ka pay nga mauawatan nga ron karo rigat na dyan no ababa iti kordon mo kada sus makitinano ka awanan pauwi din na kan Jeti kuana iti isu ti style iti Koreano ket masapul nga ipakita nga talaga ket paspas ka kun tirigat na no sinuwan na katinamingsan amudan ekspektaran dan nga amumundar aramidem so nga narigat iti kuamot no wala na kami iti sinuwan na kami lang ni yung apay no sinuwan na kati naminsan kat apay among managos ni umay katin nagkamaliak lang kat ni agong umutin kiti neto may sa Koreano ay kat siyempre apay robot nga pinindot mo lang kat amunan kuno kore man no santo pa nga ang damot gamutag English siyempre niya nga iti mabalin okay kung na lang kanima kat okay okay kung namlatan mo ta wala mo tamang mo wala mo tamang mo okay kung namlatan lulunal pas di ay agsublida tamud ekspektaron na katamom once ka nagkambali ka ay sos pokkawan na kan nga dago sikya na kanyam jadi kuana mo ekspektaron da nga amom nga dago sun iti araramidem so ti kuan nagiti Koreano iso nga narigat mo so ano da dumakat no first time mo ay sos agsangit ka medyo maasarkan uno malagip mo ti agawid malagip mo ti agawid kasi game sugali na dito malagip mo ti agawid so kung nag-edad duma kat ang nga makanos kat agquit dan sa balimod gawin nga sa balimod kami iti kultura sa balimod iti kultura ti Pilipino iso nga kasjay so ang kumot kiti nga muay ti sabaling nga nasyon ng iti Korea kat talaga kasjay ekspektaran da nga napaspas kun pigsa iti Pilipino kun iti may sapay kat iti shifting iti trabaho narigat iti shifting iti trabaho angay nga yung kaslako natin yung anong pang-aldaw kalatan inya pang-aldaw ka mabayag uno da duma dati pang-aldaw nga 3 months din kuan sumaron dati pang rabi nga 3 months kasi iti da duma ngam iti Korea kat sabali ijayan mi idi nga nagtrabahuan mi kat
1 week nga shift ka iti 1 week. Iso nga 1 week nga pang-aldaw ka, after daytan Domingo pangrapi ka manen. So nga kasi ti routine na. So nga 1 week pang-aldaw ka, 1 week after so 1 week pangrabi ka, tatanga week pangrabi ka, next week pang-aldaw ka. Kala kasi iso nga iji kunada nga body clock. Ikat maapektaran na talaga iti salon at muta. Bakit makatutulog ka mapanagtrabaho ta siyempre jay panag-adjust ka ron, panag-adjust jay bagi tayo kat narigat jay panunot jay bagi siyempre ang tayo mat nga robot ngam kas jay ti style na karakaro pa no alo ti overtime yo talaga nga kaasi kayo awan kas lang nga bis nga duwa ko mangal daw di off yo awanan ang mat nga ano nga kagbaling nga duwa ngal daw ta siyempre maturog ka mat lang kabigatan lang man yan kaman naman na trabaho ka awan iso nga sa bali iti shifting da nagrigat kaasti ti bagay iso nga no nakapoy ti resistansyam ka nga makakuha iso nga kasapulan nga adu iti tugod mo nga vitamins multivitamins tapno iso ti mangtulong kanyam dagida dumapay dagida dumangay kat dagida dumanga company kat ikwada nga agtrabaho dagiti trabaho iti 24 hours 24 hours kuno 12 hours nagdida do mga Pilipino kat agtrabaho dagiti 24 hours kat dasang madya diretso 24 hours so nga nagrigat iti niya talito pa 12 hours kat awanan iti karkaro ti 24 hours so nga diyan masapul nga physically fit ka nga apan agabro lang kaya palupoy-lupoy tanong palupoy-lupoy ka ay awanan asar na ka may misuutan na ka kanayon sumaruno so ibagay tayo muna kwarta sumaruno physically fit. May katlo, mentally fit. Mentally fit. Uno, di panunot. Okay. Ito kat medyo narigat matlang manan ito ita nagado iti musika rakar musika kat mamas boy ka nakagapapruden sikakat ka na yung mga may iliw ni bakit mo ang kangagapabrood nyambit tawan agawid ka matla nga sigurado nagaburog na kasjay dati mamas boy adat nadamag may mamas boy gayam may sanga bulan na lang nagawi din kahit natapan agdidi natapan nagsusuki ni mama na ta mamas boy hindi mo daduma may ilig doon nga kanayon kini bakit da iya lakit din so nga isugol ka na pang kang nagabrutap no para iti pamilya lupatumot lang mo checket awanan na kamot lang nga makabayag ta nagadug iti panunutom may iliw ka nga kanayon damot iti telepono damot iti mausal nga card mo nga pagtawag so nga kita ti iso data ti may isa nga mang apiktar iti panagtrabaho iti jamintal iti panunod so nga nagato iti uri may isa nga katrabahoan mi kat talaga nga nga makakonsentrate nga
makatrabaho na panpanunutan ng panpanunutan na dagay anak na panpanunutan na ti pamilya na nga pinanawan na kat nag-struggle ako inya ngayon nag-struggle ang makatulog ang parigat nga maturog narigat nga maturog ta siyempre ipanunot mo ngurod kat awan no once na emosyon mo kat iso tinag andar awanan talaga nga apektara na ureti panagtrabaho pag hindi ta pinalubusan na nga nagawid nga na panabinisita ti pamilya na pag nagsubli ni mayaten diba kasi jay no very emotional ka akalanan nga gababuran kaya ako nakultatay nga no ti kakaroon ng Korea ti pagpanangkat dagiti ugalin ti Korea kat sabsabali ayawan na mabak ka gawid ka saan ka dagiti dumagat inungtan lang isurat ti Koreano kat makilaban dan awan ano mapangkajay kat sungod nga mapangkagtrabaho ang kamot nga mapan makilaban na dumagat ti Pilipino kat ituktuod dagya kinalastog da kat nga mabal nagkuri siyempre no nalastog ka adag kaplay ka lang nagsoldado no pulis kamot nga mapan iji nga palastog so kasjay iti mentally fit masapul nga na kaya makontrolon iti emosyon mo iti damdam mo nga talaga narigat so ka na doon ka di airport tupay ka dapat yung nagtakol nga tao nga wala ka dapat yung agsangit agsangit kit din pre pigsa na uri nga peso no maskularo ka no emosyon mo kat iso tinagandar awana sangit ka magtakol pa nga tao so iti first ka talaga kalaban mo once na nag-abroad ka karkaroon da ka jayan makita mo iti sitwasyon talaga nga di emosyon iti kalaban mo iso nga dahita ti masapol nga sipsiputan nyo no agabroad kayo kat talaga nga di emosyon iso iti number 1 nga kalaban siyempre nagano ti ma-depress no di emosyon iti ti agandar kanya at least no single ka ayos lang on panpanunot mo no dati pamilya ewan na magdua ti panunot mo okay ti kapat ket spirituality nga unada no sika ket Kristiyano ka wala masapul nagpabilib-bilib ka sa kanto mapan abroad no ka Kristiyano ayos lang ang pre-jacket nga dumakat at dakay ada banda nga lugar nga awan pulos iti pagimungan wala dakay jay lugar nga talaga nga ada sulsuli nagrigat iti kuno sikakat may saka nga Kristiyano kat isa talaga nga kubat nga kunada karkar-karon mo ti kakaduam ket puro artek puro nyambit very important nga kung nating English jay so nga kasjay iti kung ano Kristiyano ka struggle ka numat maka Kristiyano ayos lang yung ko na kat makilaw ka itiyan nga namati uno nga Kristiyano no artek damin ayawan na mum nyo ti piliuman so
kasya iti ah dagiti ti may consider no mapangkay jay no abroad ka. Kati iti kuha na ga no karkarkaro no Korea ti papanan nyo ti siyempre dyan ko nakultatay kat sabali iti ugalin iti Koreano. Iti unag iti dito iti kuha na ti Koreano tasab sabali daya karkaro no ka no foreigner ka siyempre no parehas na nga Koreano ayos lang no foreigner ka sabali jay sabali jay environment nga kuna dang damot na ginasisingpot nga Koreano damot na talaga nga palasubas nga Koreano nya tal dito tinapansin ko di nagtrabaho nga company kat aglalaban nag-istrikto daw nudaduma agsisindong bata kaya inupulag iti factory wala nga agsisindong bata as in nga talaga agsisindong bata once nga nilumwar dan iti pagtrabahuan nilumwar dan katagawitan mayat manan kaslada nga kwa kasla nga awan iti nangyari kasla nga body damanen kasi iti iso ti medyo nadlaw ko iti dagiti Koreano tanda ka nga talaga alada nga sikya karapala tayo nga Pilipino kahit tanda ka nga kanayon iti unag ti company kasla nga kalaban mo isuda kasla nga kalaban mo isuda nung once nga nilumwar kayo na iya company ni agsabalin nga jay kwa jay ugali dan mumayat nga nga pa dito kaslada agpagtit kunang nula dumakat kunang kaslada agpagtit bang pakapukkalata tatak la nagmati ko bali nung saan kat invite na ka pa nga mapanmangan iso ti kwara iso ti nadlaw ko iso ti no, trabaho nga talaga trabaho kanya da seryoso luwas nga dilumwarda ay banding neta body neta on iti problema mostly dia dagay manmano kanyara iti maka-English kakado dia dagay mismo nga pag factory mismo nga jay linya ayun manmano kanyara ti ag English daman English mat nga ro kunadang ano pa nga maawatan ag English dang ro mo pa lang maawatan dagi opisina dagi human resources dagi engineers nagado kanyara ti amuna ti ag English so kasi iti kuna actually iti dagiti Koreano in fairness might piman iti ugali da might iti kuara dagiti masabsabat mi nga Koreano iti ruwar ket ayos piman mo iti panaki tungtungda panaki para friendly da very friendly da although mas friendly no pero iti Pilipinas mas friendly iti Pilipino mo mas hospitable ti Pilipino ti Korea mat ayos mat lang mat kanyada awan iti ti problema mat kanyada kat mayat iti iso nga ti kuana daytoy no agency iti pag-applyam ada ti tendency na nga mayat iti company nga papanam ti ibirok da ada ti tendency nga mayat iti company nga papanam jay company nga ayan mi ayos mat medyo decente nga company gansan to na i-house kami iti apartment iso nga kami to pat kami nga igurot iti may isang apartment dagiti datu makat
ada ti sa balid nga apartment o sa balid nga yun sa balid nga apartment, so gugpat so nga awan iti problema. Karkaron no ti kakadwam ket ti talaga kabanding mo ayos tirigat na no si kaya tao nga sensitibo ang nga mahilig nga ada ti kakadwam ay kat mumat nga ekspektaran nga isulat agad sikat agad so kasi iti kuha na mo din once na mo kung kagtrabaho iti sa baling nga lugar ang isulat agad sikat agad kakaroon no may saka iti kuha ta kasi iti style da ang balin nga may saka iti may isang apartment, so iti pag mayatan na iti tinadlaw ko lang nga mali iti kuha na kat iti ada dagiti dadto mga dagiti dadto mga kailyan nga igurot nga da nga kaalaan iti sa baling nga lugar kasi nga ada nga kaalaan dagiti taga baba, ada nga kaalaan dagiti taga Tagalog, ta siyempre mix kayo no iti may isang apartment kat ag sa baling nga tribo ag medyo ada ti panaggasgas kasi so tinadlaw ko iti daduma kat anda nga amo iti siyempre karatyo gamin ni igurot karkaron ti panagluto ante unay nga nalay nga gluto usually no amo ti atag gluto nalakalang matagi paborok iti danom diba nalakalang matag paborok iti danom paborok pa iti itlog lamot lutuan ngam kunat na ikat jay no karkaron ti kakadom kat taga baba nga uno dagi Tagalog dagi tataga nga nalaing nga luto kat siyempre piman ekspektaron da ka nga agluto ka mo at siyempre no igurot ka kat inyay tamong iluto aglambo ka lang at ikardi kat tinatad na sayo ti kat iso mabalinan yung kanya na kat nagadwa nung magiging piman ti Ricardo da so nga ada ti panagginasgas iti kuha karkaro dya kung nakaro no igurot ka kat makikadwa ka mingle ka iti sa baling nga lugar may mesa kayo nga kwarto may mesa kayo nga apartment medyo narigat iti talaga nga panagadjas niya so nga may mutlaan nga no siga kat open no siga nga tao kat open ka nga talaga nga sensitibo ay syempre no sensitibo ka kat sikat ti maabak so nga dati kat so nga dagiti dati mga igurot ada lagi tidak mga igurot nga talaga nga handa nga open nagrigat da nga maka-adjust but siyempre dito mga igurot kat amote nga igurot kat tanto nga nuduma kat tanto nga maki-mingle iti sabali nga tribo di ba nagrigat da nga maki-adjust nuwakat andang nagpipinansinan so kat iso ti bigat na di agginasgas yun ta syempre Pilipinas ngagpaiso Pilipino tayo ngagpaiso nga kuno da nagadwa mo ti tribo ito nga tribo nga dagito dakat anda pa nga kakalaan so nga di amot iti rigat na mo iti Pilipinas iti Pilipino so akas jay iti sitwasyon iti OFW iti Korea santo numot POEA ka kat medyo uray no kumpurmi nga company iparsak da ka iti kumpurmi nga kumpanya kat narigat di jay ada ti apang ko apan mi pinashare iti nga may sa kailyan kat adada iti company iti Samsung ang muti kat Samsung kat dakkel nga company iti Samsung ngam
kwa damin POA damin nagapu damin iti POEA nagapu damin ijay ket ti amoy ti ayanda barracks ada basement ket manuda amin nga gigyan ijay nga surok nga mapan nga sanga gasod da may sanga barracks agasam nga di may sanga barracks ket no agbagyo syempre tendency na di aglayos bakit di pa yun tayo kamadakat medyo nagpangato iso nga naglayos di kat awanan nalayos di pagpagnanda nalayos di datarda iso ti problema na adalaga min di basement santo tirigat na di kunak na tayo di pa nag-shift da na diti talaga nga nagrigat ka nga makadjust bakit di ta nakanagkas di agasang nga di nagrigat ka nga agadjust ang ka nga makatulog tanong ko kat adati sumrag disturbo dagiti daduma nagpipigsa ti tugtug da isungay nga nagpangit awan iti makunam nga privacy ta open je barracks nga ayanda no agbagyo malayos da ang pani nga Samsung nga radio kat dagiti daduma nga talaga nga trabaho ti kat ore 24 hours agtrabaho da so nga ito tirigat naman iti contract worker ta awan di talaga nga limit na oras anda nga awan iti pakialam da iti kumbaga ket salon up iti worker da no dito yung Amerika kumakat ang agbalinti kasi ang ka mabaling nga agtrabaho iti 24 hours nga straight na narigat so nga dagida duma apan may binisita ka kasladamot nga sumbian naglabagay siya matadan nga magmagnana niya na ito magmagnabang nga natutulog ba na ito nga magmagnawan no inya wala na sumbi nga talaga nga 24 hours iso iti kwan iti POEA talaga nga awan no limit ngem narigat mo iti kasjay narigat iti kasjay iti kuha naman so kasi iti kuha na iti ti comparison iti agency sa to POEA so nga kayo piliin nyo agency wano POEA so iti dagiti Pilipino ito matitikwa na iti dagiti Pilipino nga ikat usually nga mapanto iti side dagiti Pilipino nga panagabro kat naduduma kat sabsabali na kwa ti pag-uurnungan dagiti Pilipino kat amoy ti pag-uurnungan ti Pilipino simbaan ada ti simbahan iti Katoliko ijay and mi nga di banda ijay kat iso amin ti pag-uurnungan na nagarot tao kat numapakamad yung ulag iti simbahan iti domingo na pinagbasit mo ti makisimsimba ada amin ijay war jay da amin kat dito kat jay Korea kat ada pa jay kunada nga ada pa jay uso nga kunada nga couple jay couple nga kunada nga pasla kumbaga kat single ka wulusan kat ada asawam di Pilipinas kat dangay ako na dangay nga pero kat ikadwang krigat usually ti mga arami ti kakastoy kat amat kadi ngami na kat mga arami ti kastoy nga kaduan kat dagiti illegal nga napan di Korea siyempre awan iti magipit da iso nga wakat ag birok da iti kadwa daw nung babae ka birok kat ti babae lalaki ay babae birok kat ti lalaki kadwadan
kedua da iti kaslangan gay gayem ngem jauh da jay kete couple kete nagadu iti usu leta jay Korea usu jay Korea sunga nag maditi dumagat nagmaditi mangyari kete nagadu iti pagbisyuan ada iti mapanda iti bar iti dangag sasabat nunguri da gyada asawanan awanan iti dangakwan ulusan ket da jay ita sugal ulusan ket ada di lugar nga mapanda kunada nga mapanda paraos daya kunada nga mapanda paraos lagi isuga da kayo isuga dagtida du mga asawa da Pilipinas ket api isuga duma ket kunada ay nga nagbasit mo ti papoit ni nakay ko pwede naman mangyari ay it's either nga ada bisyo na uno ada ti babae na kala kaya lang ta yung ko na ada ti couple nga ko na da couple nalaka nga makamatrak iti kasjay ada ti may sa katrabahon niya kasjay an nga ni nga nadadal ti pamilya na gapulang iti may isang babae nga namid na nga ijay Korea nagkadwala pa kadji pakot na katalaga nga nagtungtong da nga talagan kat inikan na ti ultimatum di lalaki no da kami ti piliam agawid ka kat ngayon piman nagikat adya trabaho na talaga nga pinili ni jay pamilya na jay Pilipinas at least muna ti desisyon na may ti desisyon na iso nga kasi tirikat na iti nagaro ti sulisog ijay actually nagaro ti sulisog sugal inom babae itada iso nga dagiti iso iti paktengtenagan nagiti daduma iso nga daduma kat awan iti may pawita kat inyay nga rod kat napanan ijay na napanan niya kat gadwada. So, kasjay kakabsat iti biyag iti ada ti panagabron. Ang kuamu dagiti dadumay jay iti lugar nga miya Korea ket kasjay iti sitwasyon dagiti Pilipino nga agabron. Might iti Korea nga pagabron talaga nga might iti talaga nga iti kuang kulang orton niya muamut agad jazz no siga ket ababa iti kordon mo ay talaga nga maabak ka siga ti kakaasi anya nga ron ket dijay nga ron iti nalpasan na iti istorya panggap iti panagabron so nga lagi agabron balak na agabron panunupay mamasboy ka nakala nung nagabunot didi kapay lang didi kapay yung mailiw ka nga kanayin kinibakat mo ay kawan na urayang pay karkararo nung kakaskasaryo lang ay sawan na talaga imagine ka imagine ka kitididaan nawanan delikado nga talaga so ano kaskasar mo urayang pay karkararo lagi anak yun. Okay, ngarod ket kasi ngarod kapsat ket sa atin tumunan at kikita intun agsasango tayo. Adios amigos, bye bye.